Malawi Brief. Lero njakuti maganizo amenewa kodi mukugwirizana nawo kapena simukugwirizana nawo? Ngati mukugwirizana nawo chifukwa chiyani? Ngati simukugwirizana nawo chifukwa chiyani? Ndi amene timachitira nthawi zonse muchayilamya mulembe SMS kapenanso mukhoza kulemba pa Facebook page ya Luntha Television, ndipo tikulandireni nonse amene muli pa Facebook page imeneyi. Mukamati mukuchayilamya onetsetsani kuti mwatalikirana pang'ono ndi kanema wanu kuti inu ndi ife tidzimvana bwino lomwe. Ngati mwayifupikira komano mutsitse volume kapena ena amangoyikiratu ku mute. Tinene kuti maganizo amene amabwera mu program imeneyi ya chidzulo sikuti amakhala a Luntha Television kapena mkozi wa program ya chidzulo, koma amakhala ino Malawi eni yake. Ndipo timanena monyadira kuti ni program yokhayo ya television ku Malawi konse kuno imene mapereka mpata kwa anthu live kuti adziyankhula maganizo awo. Tiyambe motere. Mwaswera bwanji? Alo? Chabwino. Imeneyo ndiye kuti yaduka, koma tikukhulupirira ndithu kuti mwina ameneyo atati apeza mpata akhozanso kuti komera mtima ndikubweranso. Ndi tilowere kwina bwanji? Mwaswera bwanji? Alo, mwaswera bwanji? Taswera. Dzina lanu komanso mukuimbira kuti? Amaseko kuchamama. Yes. Kuli bwanji kukasungu kuchamama Amaseko? Kodi mvula inafika kumeneko? Dana hilo pakati na bela la chiwili nango jira timashawa mungo pafundi. Chabwino. Inde kayenu ya kumeneko muli bwanji kusowa kwanu. Iya ife kuno tili bwino kusowa kuti mwagwira ntchito. Ndithu. Ngani kusowa kumina adapita ku Australia kusukulu. Hayi tilipo. Tikamadza pita tidzabwera kuti tidzatenge kathumba kantedza kuti tidzikadyako kumeneko konsinjiro. Ndino iyo rinde uri disenda sabana. Ndithudi. Nkhani ya lero mwayimva Amaseko? Muli nayo bwanji maganizo anu? Mugwirizana nayo chifukwa chani? Kapena ngati simugwirizana nayo chifukwa chani? Ndaona balogi ya tuyo. Akutelo kuti ankaka nawo saika po mulomo. Kuti kufukuwa ndeka chitike. Nero mbeluza nga sabana. Mola mulilo watu wa salayas. Tidaona zitu zose nero ziona. Andi mwambi ujama nenda kuti akakabankade sapega nzona. Ya, koma sabana hapa popeza ndi kreo zidadalikirana. Ya baba nuona kuti mwina hapa zopega kwa samine. Maganizo wanga. Mbone na kuti. Kafukufuku wa ndege amene adakazigita pachizungu chake angati kwayale kuyo muja. Ndipo lero nena kuti ife yona kuti kafukufuku amene yumbakale akutenga azibusa nkuwaika mmenepo kuti azibusa akhale akafukufuku ngati ameneyu ndaona kuti nzosamveka. Chifukwa chimene chimachitika mu nthawi imeneyi zimayankhula ndalama. Ndiye mkufuda kuti mbusa nayima pabodza koma chonsecho adakhulupirira kuti iyeyo ndiye munthu otengera anthu ku chipulumutso. Ndipo tidadzimvera chisoni lima amalipoti amene aja pamene oyenera kuwafunsa akuwasiya nkumakafufuza zinthu zina. Nkhani kuti yende bwino ineyo ndakhala nawo mungulu lofufuza nkhani imeneyi. Nkhani ndi yachidule. Ineyo ndiko zoyambira bali chadi chimwendo panda. Nkubwera akeni zikhale ng'oma. Chifukwa anthu amenewa nda amene nditu ali chadi chimwendo panda ku airport kumene adanyamukira achilima ndanzawo adali nawo. Ndipo amene iwowa achimwendo adalero kuti ali nawo palisiti yokwera nawo ndege nenja.
ndipo itakwana nthawi yoti achimwendo akabwere padatuluka mawu tidawamba ndithunira kuti ayi ndege yadzadza ndege imadzadza ndi anthu 19 imeneja koma mudakwera anthu 9 kodi mipando 10 yopanda anthuyi kodi achimwendo banda amene adawauza onena kuti ndege yadzadza adali ndani ku airport iko asikhale ng'oma adaleronso kuti adali nawo balisiti yoti akwera nawo ndege imeneja kupita ku maliro a Afrika Sambala adawuzanso chimodzimodzi unena kuti ndege yadzadza kodi amene adawauza kuti ndege yadzadza ndi ndani kucholera yapo ngozi jedachitika kunkhalango kuja tikukhulupirira kuti apolisi ndi amene adakapeza maliro amene aja kapena kuti asilikali adakapeza pamene adakwera ndege imeneja ndipo kunenetsa kwawo mu nthawi imeneja ofalitsa nkhani za dziko lino amene adali Moses Munkuyu adalero onena kuti musadandaule Black Box lasunga ili ku State House kodi amene adakanyamula Black Box malo angosi kuja ndi ndani kodi Black Box adakanyamula anthu asana katumbe pamene banja kapena ali bulani yoti amalawi atitseke m'maso saka nonga ndi ali bulani yoti atitseke m'maso adaganiza banja Munkuyu unena kuti ayi Black Box taisunga ili ku State House ndipo panopa amalawi akudziwa kunena kuti Black Box ijayo ili ku house ku State House kujapo ndiosavura nkhani chifukwa timamva kuti chimene chijayo chionga Black Box chijayo ifefe tisachidziwa kuti tidadziwa mu nthawi ya ngozi ijayo kuti mu ndege mumakhala Black Box ndipo Black Box ndi imene ali imapanga rikoda china chilichonse chimene chikuyankhulidwa mmene muja kaya wina awo yakuyimbiriridwa foni akuyankhula chimene chija chimatenga mawu amene ajawo ndikusungira ndipo tidathokoza kuti Black Box akunkuya akutero kuti ili ku State House ayi zili bwino nthawi zina zimene zimayankhulidwa mu ndege kaya nthawi imene ngoziyo itachitika chifukwa kugwa ndegeko iyo Black Box yedadaba zilimo mmene muja kaya anthu aja muja amanena kuti ayi amachita kwatema amachola miyendo chidadaba ndithu kulira kwa wanthuwo chimene chijacho chidasunga ndiye nkhani siyapatani kungofunsa Moses Munkuyu chipinda chimene adayika Black Box ku State House tipatseni tiyambe lamba zimene zili muliwo zili mmenemo chifukwa nthawi ijayo pamafuta amakafufuza zinthu zoti chinthucho chili kumene kuja ku State House nkhani njasitireti choyambirira Black Box ndi imene idasunga china chilichonse chimene chimankhulidwa mu ndegemo chimene amankhulira ananda amene adali ku airport kunena kuti kuno msarere kuli chifunga ndege kubwerera apuresident ndiso achakwera adalero nena kuti ndege idakafika pamene idafika malomoti nyango sidali bwino adawabweza koma anthu ena akunena kuti ndege kuzuzu sidatani sidafike ndipo Black Box iyo ndi imene idanyamula china chilichonse chimene chidachitika kaya mudakwera anthu ena mmenemo ukatula anthu 9 aja kaya adali anthu 9 okhawo ichocho chimene chikanena osarifeyo chifukwa akangochika kumayiko foli kaya chimayankhula pacho kachilimasivika sitidziwa kaya amachitwa ikasivika kuti tilike zimene zili muti zili mmene ndipo anthu amvera koma chidule chake kufufuza asakambe kufufuza chifukwa aona ngati ana zambiri angutenga Moses Munkuyu akalozere kuti Black Box imene dali mu ndege imeneji ndi chabwino nkhani yonse ili ndi Moses Munkuyu ine ndili nkaona koma kuti ayambe kuti Moses Munkuyu komera kwake lero ndaphungu akunyumba amalamulo otsutsa kuli bwino Moses Munkuyu akantenga Black Box pamene idali ilipo chifukwa kumene kujaso kudabedwa ndalama zachilima Black Box yakanenanso amene amankhulana koma ndalama zimene zija chifukwa ndalama atoka bulu kaya ndi asilikali kaya ndi apolisi amene adatenga ndalama zimene zija chikanena chimenechi chabwino ine tunatero anzathu zikomo kwambiri inu amaseko kuchokera kuja ukasungu kuja mama ya ndetsono mmalize chonchi ugoti simnamalize chimene chikufunikira apapa angotenga Moses Munkuyu atenge Richard Chimwendo Banda atenge ageni zikhale ng'oma ndi amene adathimitsa dawa wamakira chifukwa dawa ija ndimamva kuti sidathimitsidwa kodi amene adathimitsa dawa imeneja ndi ndani kodi pamene ndege imamva kumene kuja adathimitsiranji dawa ndi zimene zikufunika Suleiman aja mmati Daudi Suleiman kale chifukwa amene adali wamkulu pamakira ndi ameneso anene chilungamo kuti adathimitsiranji dawa ili kumene kuja anthu folo awawa kapena anthu atatu anthu folo Munkuyu Chimwendo ageni zikhale ng'oma ndi Daudi Suleiman anthu folo awawa
kuyamba mwalenga mukhala nawo awalenga akhale nawo mkanyumba mwomata kuwafunsa inu mtawo ida atima chifukwa chiyani amene anja zimene zidachitiko amene kuja kuti cheni la Dosa Alliance ndiye bantu follower wawo ndiye oyi wafunsa osati ayambe kupita kunkhalango ayi ngataka amene kuja dakalimaliza amali kuchima zimene zilibe ntchito koma anthu follower wawo wakumakirayo ndidune zimene tuziwa isachima zini ife atatichipite kuyankhula ziko munga chimwedi tathokoza ziko kwambiri mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kunchisi nkhani ya lero mwayi asenge ziko watu ngosauka kale ande kafukufuku anapanga akunja zamombono kupeza yofanana ande ine ndikuona chipote muno ngacho drama omapanga kafukufuku wa ngozi meneja komanso tentalinekeza anyana mali aja ose anini aja na mali aja uchuka na ajili maiti koma ose anini aja na lofunikira kumabaja awo ndipo katika kuvutsa makolo awo amene yasona federo inakoza maseresa maliro ya munthu tikalaba tapara iwale za ngozi idachitika andi kuona kwanga sina malankhula pauche kutwaledi baba sangana ndi munthu umene waperekedwa hello mukumveka ndithu tetireni zimene mwafunsa kuti ena kunena kuti ngozi zenfufuzireso koma mfufuzako ni ndalama za Malawi zilizonongeka panowa Malawi libafukulezedi kusala mafuta kusowa chakudya kusowa zambirimbiri zofunika kugwiritsa ntchito ndalamazo andi anthu anafufuza namene aja andima umanenazoona manyosa atibusa ungatibusa adanja ndalama ena tichangu zilengerapo tsopano pa wayesu tentizinyani zoona fa sangakhala tukwenti wose mukhawo fanana zilima kuti wose wombosauka anthu tikaonazo akabafufuza aliyense alipogwira pake ndede ena tikamalankhula yatedengo yankhani point imene yayidayo mathulamana anthu chakuti penazo zapezako milandu pawayesa baba so anthu tikwatchulawo atati azengere pa milandu azengere kukoti tikafotokoza kuti black boss ilali ananinana kumkuyu tentangotengani maganizo yoma khatiko la Malawi dziko la Malawi saite zinthu pandali apa tentineni kuti azaphatikisa pati ife tichipita kuti kati zinochita mawika tentikozeni musanu malimbana tilikatero dziro misimanga tonse tinaluza miyo yathu aja anthu aosaje nokubwerezanso wonse nalofunikira kumtundu wawo ani makolo awo analuza antikapakambokaikalili nkhani zimenezi panopa inavuta tisozifaitia tinakhuza koma ife yangu yake ndona ndizezemwayo kuno malankhulu ankhani ngalizimenezi ke maganizo anga naona kuti mina tiyazisiya zimenezo chabwino tizipita tsogolo tathokoza kuchokera kunchisi zikomo mwaswera bwanji taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti kukasungu mfana lero maisala maganizo anu ndi otani ifetu nkhani imeneyi ndiona kuti wena pinitu afufuze imene ayankhulira kuti pakufunika pakhazikitsa nthu inkwayala imene ingabweretse ina mayankho amene amalawi atha kutolapo komano tikayang'ana za tikatula kwa anthu ena mwina tikhanga limwe atikulapisako pang'ono komano afufuze
report ya nimelizo kazinga katika zona maso rufati hiyo kuti ekikenebe gato kuti ngati nai yekuti asingala mina nayamba kwafika pamwe basana chitira ngozi baki ndasiro kuti anali drama imene imene yachimezo dramayo ndimuti tindi mafuso lambi mafuso machidule mana unge kumala kanza bali anza tuwele mitujali ngalazo ndi nkani aliza kusaka kuyanka imanga jiga kaja nzero nkani ngo zibabo ngene sana chwani kamene sana igane maunka fonga rikozana uri abudana kwaza kuti ndabori kazikisa soribodi kubure saso maliza somo mwe mano akukazikisa benitu kafufu ni tuno babadira zokumva zijali nazo zinakuyo ndi ako information nabena ngambuli aboma ali nazo amina nali komanda ntemi wa sirikali limana yankula ali nazo aiso kufufuza kwa tuzuzuri ofisa nkani ndi wina tuzo asabuli wame komanda so kuli so wina elifati wone kuti zimene zinatuka mu inquiry na basi zofanana singazamba sina jeje usifama yangu hivi bali kwa mimi na bali mayangu ukazikika ukuzana nyingo ziki ndinga bano bakanda zoti yambikeso aifufuzeso ele ndingudikize utakazisira kwa aifufuziwe kina kono mafusena awano tizano iza fufusa ndi nakhabanji kudekeza ndatu 9 ndiganto kuya 19 kodi aminanka jambula baya kundeke kimya kubajana lindani kodi nakhamine boya biya kufika baro bana lindani kodi aminana azalengeza kuna neke kwera kuchipulu kwa bizi kodi atusange tufikia kwa ana lindani kodi nakhamina anazakimisa netu ikibadawa ana lisondani zosezo tukuzo ndi akafufuza ribodi mbere bazaliba sima ya kwazo sezo tabi kwa jina ndeke inadani na kwera ya tinamba ndeke nakafika kumini kuma inaleta kutera ifanya nyingi ukufika kamene gogo kali mundu mara mfanyie ya mene mjanga ya maisada basi kabila zuruma bisiru ndeke japo sina rafiki kamene baba ndi mafusa mbili ubanda maya alikazi kusira inkwaya alifufuzize ibeze kumaya ndio maganzo anga nabenyoba suka mukwambiri kuchokera kukasungu tathokoza chifukwa cha maganizo anu ndipo aphungu ena nyumba ya malamulo ndamene anakhangana nayamba nkhani dzulo ndipo lero mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress amenenso ndi mlembi wakale wa chipani chimenechi Eisenhower Mkaka naonso na lankhulaso mu nyumba ya malamulo nkhani yomwe ndipo naonso na fotokoza ndithu maganizo awo ngati menenso ena kufotokozera maganizo awo ndipo kanthawi kena tiwayirana yowa Ankaka amene tidawajambula ndithu mawu tatipatsa chilolezo chotero ndipo anayankhulana nafe ndithu tikhale kuchita kusewera zimene tinayankhulana nawo Ankaka nawonso ndithu anapereka maganizo awo tipitirire bwanji motere mwaswera bwanji alo chimwene mwaswera bwanji achimwene taswera ina albaredo ati muli bwanji kuti umene ayi ife tili bwino usowa kwambiri yayi tilipo timagwira ntchito zina ndithu atinacheza kwambiri ni madalama kawa inde ero aya amene wazibwerabwera ife tangogwirizira lero takunyetera ndi tasangalanaso kwambiri pakuona nkhope yanu zikomo kwambiri nkhani ya lero koma mwayimva kupena kodi kuntchiso ati kupena kunkuti kumponera Innocent chidantere kumponera Innocent chidantere kumponera ayenda khoza maganizo anu ndi otani ino Innocent chidantere kumponera kudowa pa nkhani imene tabweretsa leroyi ineyo maganizo anga nonera kuti pankhani imeneyo likafukufuku ndedwe achirikeso kwa ineyo ngati zika pang'ono sinogwirizana nayo kwambiri okay sinogwirizana nayo fupa
ngozi jerejirega nukuye unese agafugufuga najirega abo kabiri wose agaciri yazigumo muno komaso agaciri amaiwahuja nazazeki ose wanagira agafugufugu wao darutsa zotarira zawo ndibo agacira kujeremane aja odaruta liborera uroyamba kandi se dali mu November kandi mu December muja ndasobola kwita ndekurikananga mu January mu mwaka wa February cyangwa mu hino adaruta agafugufugu ni liborera uromarisa usonyeza kuri twamena aja odakwira chira umora mandiga ndibo maliboro se aja adakwira boera ndibo atu idadziwa chimene chidachirika kwambiri chifanga siko kukulu idali kuri nyengo ndaimene mene mari kurokozera nyengo sidali bwino kumzuzu yapo chikanga unali chifunga kwambiri ndiye kuti lero osabomala sinthateri kafukufuku achirikeso kwa ine naona be kuti silikakhe chinthu chokhozera kwenekwene ona kapapokala zisanga wakuchisuku kuti pamene pationa nga ndalama zochuluka chifukwa lero nesese mdziko muno anthu panopa tuvulika ni njala anthu tugona ni njala panopa vula ni yamba kugwayi madera yazathuwa kuno kwathu kumpona ina likwasirako ndiye kuti anthu likakati kuti tipeza kwachiperereza maperereza okuti 215,000 tipeza kuti 215,000 kulika kulethuba laperereza kachi zake ku mauteni magetsi saluzezeka magetsi tukana ina awa zopata magetsi kuno kwathu kumalawi kachizade tiwelo deru yalo frapa kanale royo ndiye kana kuti kuli mwina boma ikadachira kwambiri concentrate kwambiri pa zinthu ngati zimene zizi ulule amalawi tikhala bwanji makamakapo ngati pa nkhani ya chakudya nkhani ya fereleza olipatsa bwanji nanga tiwelo komanso nkhani ya mageti choliko cholo kuli mwina umoyo wathu wa malawi ukhazokhala konse wako pamene pa nyengo zathu mene tundutsira panopa ifa panopa tudutsa nyengo zovula ndiye kuti ndama sokozonange pokachita kafukufuku wandeke kwa ine silugwizana nazo chifukwa panopa malawi tuvutika mwina poyamba papadayamba kulithandiza pa zinthu zimene alamulazi enganga kutsogolo kotati kozera izi ndipo khasimakabwera mwina polo chileso kafukufuku koma pano amalawi tuvutika ndi zinthu zambiri zimene nulamulazi ndiye kuti uthamangiro ukachita kafukufuku wandeka kwa ine ndiye kuti sulu wana kuti boma sulu luchera bwino kwenekwene chifukwa kafukufuku anachidwe nakatswira mamuno mdziko lino la malawi anthu aya akwankhuda ku malawi ayi ofunika akatswira akaderatera odakarana akatswira ku Germany ko odabwera utachita kafukufuku wawo kucha odarutsa zotsatira zake alesi adapesa adakulira ndiyete popeza zimalero zinthu zikasintha zimachitika zimenezi kuno kwathu ku malawi zimatsogoza ndali momwe otsogoza zofuna za malawi tuona kuti kasipiriti kameneko kuno kwathu ku malawi sikadzalichoka zimatsogoza kwambiri ndale momwe liteni zitsogoze zofuna za malawi ndete political matters zina zisuchitikazi it's a political matter ndiyete nkadakonda ngati boma molipempha kaphungu athuwo mowapempha kati ufumbe kwambiri kumene ku parliament nkhaniyi nikhule kuti kuti ifumbe ku parliament ndiye kuti oluisosomera kumeneko kuli kuluko kubomako nkadakonda kwambiri oramba lithandiza pazosowa zathu pa zinthu zimene tikuvutika ifeyo amalawi pakadali panopa tikugona ni njala chakudya tilibe fereleza anthu zikatitili kulima koma sitokoti fereza lipeza bwanji pano ngati madandaula kalilija kuti 250,000 260,000 koma pano tunena za 210,000 250,000 pera basi zipeza bwanji kuti ligule fereza pamenepo ngati boma ikadatithandiza ife amalawi kuti kuti tiwathandize bwanji kulopeze fereza otsika mtengo pano patudandaula anthu 1 miliyoni omene upindule ndi fereza wotsika mtengo kuti wafisivi asikanso kuti hiv pano kuti fisivi ndiye anthu 1 miliyoni anthu 21 miliyoni nalo mdziko muno ndiye kuti tsolere zatapala kale takotola njala ina chaka chikubwerachi ndiye mawangofuna mawangupempha sinunyezera chiganizo kuti kafukufuku asachitike achitike manga mwakufuna kwawo koma ndi mapempha asachitike panopa olithandize kaye zimene ife amalawi tikuvutika panopa olithandize kumbali ya fereza
kunkhani yachakuti ndoti kani ifufuzidweso kuno bwino ifa yoti chala sijiuza mwini eya ndeya wawo yakhula kuloji dati yawo pena paki chifoti wo walinde mbali kumata khandeli zizi kachirikira mbali wawo sakhala khule zimenezo ya lakana amene tathokoza umili kuchokera kunchewu tiona apa ena mwaswera bwanji maswera wanji taswera dzina lanu komanso mukuimbira kuti uno kwachimutu ine Masauko Gaveni Masauko Gaveni kwa chimutu nkhani ya lero mwayimva taiparunkhaniru muti nayo bwanji maganizo anu ine maganizo anga nongaona ngati kuti pomali popanga choncho bwinera chita bwino ndituli tikhanga lifukule mwina potenga kuti amalawi nasadasindikize kuti kulipoti chaireruluka ayi mwina kungokonza napo sikuti boma lati likutero iyayi koma pali maganizo chabe anthu angopereka ndithu maganizo aphungu ena apereka maganizo phatikizapo Eisenhower Mkaka aperekanso nawonso maganizo awo kuti pafufuzidwe ndi ife tungofuna kuti mutayankhulapo kuti maganizo amene awa mugwirizana nawo ngati simugwirizana nawo chifukwa chani ine amaganizo sindikugwirizana nawo pa chifukwa ichi kwaina ngati kwambale wangu adapa mosakhala bwino ndikuti munthu azingi kumbutsaso ikokukhala ngati kuti kubachanga akubwezeza zikukumbuyo kuti koso zibwezobwera mbuyo chifukwa chakuti ngati mfufuze likaleka kundale ndima ndikakhala wotho ndale munthu ndale nazima zimakhala zakusandicho zibwezerani chifukwa chakuti mnati mwang'ane mbuyomu pomayimirira apetapitapitapitazapitikaso zinthu zinakuzoeza kuti akufa kupende pano kulikozongopezoyi ikono mangochedwa zimenezo kuti sizingathandize dziko ikozongobwereza dziko mbuyo koma imene imangofunika nchakuti kodi bwanji leti tolokoti malali ngakoze bwanji kutsogolosano kuti zinthu zina zimene zimachitika kachisodzachitikeso tingakoze bwanji malangati kuti mwina yachikhale choncho mwina tikola mali kozobira patsogolo chifukwa chakuti tikamamba ka Marxist free afunika peri sindikaganizidwe tisamapeleni zimene timachita mbuyo perakano ukaziberaso kutsogolo kuti mali asanga tukuge choncho chabwino amagazanga namene kuti tinazangopeketangoziyimitsaka esiteto nene zimene zovula dziko muno mtokumulamonene chakucha mtochepereraapazana chakucha kuti chakucha bichizibirabe kuti zikhalabe mitengo afrika ukokhala nizotsanira kuti zinthu zinakefika mbala yapereka kumamisa izifikire kapereresa kuti abwere kunoko atamali zimene zikokhala zikabwino umakati zikumputsangani yotechitika kale era aliyambeso chikumbo saso nilanga ipena pake mezi atangozisiya kupina akuweruza wateruze mmini wake mlengi chabwino magazangala amene awenewo zomwe kwambiri kuchokera kuchimutu zikomo tione apa ena mwaswera bwanji taswelatu kainono taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndi Matthews Banda ndikuimbira kuno ku GTP Matthews Banda ku GTP nkhani ya lero mwayimva nkhani ya lero ndayimva maganizo anu ine maganizo anga ndonena kuti apanga bwino kuti kafukufuku achitike ndithu ikachita mepese nkhani ndi ya straightforward kungoti zangovuta kuti zinachitika munyengo yanzathu acha kuyambirira tikufunika tiunike munthu pakatipa panaduka kakilipi kena kake kuonetsa ndedeja ikuyamuka koma munthu anakhala pakuona poyambira nkhani pamene pacha 1 2 murati muonetseze gulu lija limene adalipanga ma-inquiry kunena kuti akuti pakhale special inquiry yofufuza popanda ex-police officer kapena ex-soldier chifukwa sungauza ndikula kafufuze pamene zofufuzazo sanapangepo zosatheka zimene zozo ndiye maganizo amene abweretsa boma kunena kuti inside ifufuzidwe zikhala ndithu zabwino kwambiri komanso ndegeja adanena kuti idadzadza ndegeja tikaifufuza bwino ndi imene adamvera mapuleya bullets imene akakapenya gemu yawo ina yake mbuyo mukuchitipa ndiye nokha muzifunse mafunzo likoti ndeke mmakwera mapuleya angati sangakwere 9 ndi anakwera mapuleya 22
koma ukatiuza kuti adzadza andege ndi anthu 9 ndiona zimenezo komanso kukhala kuti munthu mmodzi kuminista ndikumuyesa kuti ndege yadzadza ndiye kuti amene anamuletsayo amadziwa kuti pali ploti imene afuna apange. So ganizo la boma lonena kuti afufuzenso ikhala bwino kopsa chifukwa kuti alipo anthu amene anapanga zimenezo komanso anthu ena amene anapanga zimenezo ndi amene agwida kazi kwa ndiaja chifukwa chake mukumaona andalewa chinakabwira achina kunkuyu akumapita kumene kuja kuncholinga kuti anthu aja asaule zambiri koma anthu achakapitisa kwafuna kumene kuja aulula tikumamva kuti panopaba kusonkhetsa ndalama kuti anthu aja azikawapatsa ncholinga choti asaulule zambiri kumene kujako. So ife imene inatipweteka kopsa tsono ngatita ndipweteka ine munthu wakumudzi watimo wakubanja apamene pachana patsogolo lambiri la Malawi ndipo anthu amene anapanga zimene zisazopeza mtendere mowawo wonse ndipo anthu amenewo koma kumwamba kuno kuli mulungu ndipo mavoti aja adawina amkulukuta moyo 56% ndi mavoti tochoka kumwamba amene aja ncholinga choti izizi zululike zimene zidachitika chifukwa nyasi zidachitikazi ndithu iwo anadachita zimenezo akudzidziwonsoka kuti koma baba ife yatidalakwa koma ndithu ganizo la boma kuti aifa ichefufuzide hata ndipitesenti kupanga sapoti ndipo anthu ndithu amangidwe ndithu chifukwa alipo anthu ndithu ineyo maganizo anga ndi amenewa bwana ndithu. Tathokoza kuchokera ku GTP ku Lilongwe. Zikomo ndithu kusalima kwamene ndi kusalima anthu kusalima ku GTP chabwino tathokoza chabwino zikomo ndithu zikomo kwambiri.